batata na bamama bantwenya bakento pia babakala mbota beno ya kele ntangu beneke kuizaka landa bantangu ya ndinga Kikongo na mabanière télévision. Bavwandaka nkama 3 na 5 ya bana ya kilasi na uzaka baka diplome peke na kunuanina kubaka papiela sama na kwenda tanga ba kilasi ya Zulu kondwa kufuta na kulandakanaka dibanza ya mfumu ya Kizunga bakuzaka sala teste ya ntete tope teste ya sélection à la bourse d'études universitaires mutinu bana bukulaka na ndinga lumputu kilumbu ya lumingu ya sabala yai mekatuka na kuluta mekanti bazo na kavwanda nkama 3 na zole ya bantu na zola kuza sala examen yango na kulandakanaka dibanza ya mfumu ya Kizunga dokotolo Gibandundungidi test yango kuzaka salama kilumbu zole kilumbu ya lumingu vandaka kilumba 10 na 3 ti kilumbu ya ntete ya sabala ya betokele vandaka kilumbu ya 10 na iya ya ngonda 10 ya mvula mafunda zole 10 na zole ya kuzaka salamina hakuna na inzo ya kilasi ya Zulu bakebo kudilaka Institut Supérieur de Commerce IEC Matadi ya meba kama na commune ya Mvuzi nzila samna kubanda test yango ya kuzaka pesama na mfumu ya inzo bisalu ya gouverneur de province tope directeur de cabinet Mbuta Cedric Dionso Diabanza yani nde mutuzaka pesa nzile yango na meso ngolo ya bamfumu mingi lokola mfumu ketelaka mambo ya kutanga ya bana kilasi na Kizunga ya Congo Central pe baina kuzaka nunga na teste ya kusonika baunde bakuizaka baka diaka bavandaka 13 samu bakuza sala teste ya zole ya ibakebugdilaka test orali ina kuzaka salama kuna na inzo kezingilaka mfumu ya inti ya Kizunga ya Congo Central meba kama na ndambu ya palasi ya kuizaka banda na tangu ya 13h tina tangu ya 17h bamosi bana ya kilasi akuizaka vutua difunda matondo pe bamonisaka mutindu mambo yango ya kuizaka salamina pesa mna kumonisa ntuka ya test yai ina metadila bourse d'études universitaires Mbuta Christophe Mpaka yani kele directeur de cabinet ya ministre provincial ya EPST yani nde mutu kuizaka tuba eti nsasa ya test yango ya kele samna kutombula pe betovanda na bantu ya ndwenga mingi mitanga bakilasi ya Zulu na Kizunga ya Congo Central samna kubambula bino moyo 10 ya bantu bakikuida baka bao ndeko natanga bakilasi ya Zulu ukondwa kufuta mfiuma bubu kilumbu azole mazona bitu bandaka na concours bitu pesa bana vandaka plus ou moins 305 na 305 na mazona après concours bitu sélectionné que 30 na bubia bitu pesa ba interview na interview ina bitu retenir 20 mais ba yekna luta maintenant na interview façon mituba ba vraiment na niveau ya kitoko et si ba moyen voanda kwandi en tout cas ba union spéciale bagaba parce que ba vraiment très bon mais on va tenir toujours compte ya classement en ordre utile. Mbanza mfumu Kinshasa kuizaka yamba kilumbu ya zole ya sabala ya betokele vandaka kilumbu ya 15 ya ngonda 10 ya mvula mafunda zole 10 na zole bisalu ya lukutakano ya zole bakebugulaka deuxième session extraordinaire ya bamfumu ya bayinti nyoso kele na kati ya kimvuka ya bayinti bakebugulaka communauté économique des états de l'Afrique centrale CEEAC na Bonkufi benofeza baiti lukutakano yango ya kuizaka Vwanda na dibanza ya mfumu ya inti ya République démocratique di Congo pe mfumu kena kudiatisa kimvuka yango Mbuta Félix Antoine Tshisekedi Ichilumbu bamfumu mingi kuizaka Vwanda kuna baina nyoso bayinti ya bao kele na kati ya kimvuka ya CEAC baunde kuizaka vutula na papela lubokodoso bakuzaka tambula na mfumu ya inti Félix Antoine Tshisekedi Ichilumbu samna kuyindula ape kubanza mpasi inagena kuluta kuna na inti ya Chad samu eti kivonza kuzaka salama kilumbu ya iya Vwanda kilumba 10 ya ngonda 10 ya mvula mafunda zole 10 na zole ntangu bantuina kina kati opposition ekina kusosa mambo mingi Vwandaka diata baunde bakuizaka landakana ape kuveta ba masasi ya kuzaka sale eti bantu mingi kuizaka kufua kuluta 15 upe bantu nkama 3 okuizaka Luala na manima ya bayeke ya ekina kuluta kuna samu eti na kulandaka lukutakano ya Ngwizani Kimosi na ndambu ya Chad pe mvutukulu ya Ndemba mape Luzitu ya misiku ya bao ya nene bakebugulilaka constitution mfumu
mfumu ya inti Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yande kuzaka lomba na bamfumu nyonso kele na kati ya CEEAC na kuiza tula diboko pe kudiatisa Chad samna kusadisa bao bakuiza nunga na nyonso ina bakena kusadila belofidza baeti kimvuka yai ya inti ya Afrika ya kele na ba inti 11 lokola RDC, Chad, République du Congo, Rwanda, Guinée équatoriale, Gabon, RCA pe Sao Tome et Principe Yaoundé ekele na kati ya kimvuka yango. Kilumbu ya ntete ya sabala ya betokele vanda kilumbu ya makumi zole na iya ya ngonda 10 ya mvula mafunda zole makumi zole na zole Yaoundé vanda ka bansaka ya linafutu kwizaka buluka na mbanza mfumu Kinshasa samna metadila 4e journée belofidza baiti ya kele 28e édition ya Linafoot FC Renaissance ya inti ya République démocratique du Congo Yaoundé kwizaka abula na Athletic Club kuya sport bakuzaka sala di Congo mosi na mosi Yaoundé muza sala eti kuya yande mekuma na kifulu ya 5 tope 5e place pe Renaissance du Congo mekuma na 17e place pe na tango ya 15h DSMP kuzaka bula na JSK bakuzaka sala mpavala na mpavala pe JSK meuza kuma na 6e place na kuzaka baka minuta 5 pe DSMP mekuza kuma na 18e place pe na ndamu ya kaka AS V-Club kuzaka nunga AC Ranger na di Congo mosi na mpavala Yaoundé mesala eti V-Club mekuma 13e pe Ranger ke 10e na ndamu ya Lubumbashi kilumbu ya Lumingu vanda kilumbu ya makumi zole na 3 ya ngonda 10 Tupisa Mazembe Anglebert kuzaka bula na Simba Kamikaze bakuzaka nunga ekipi ya Singa Kamikaze na makongo 3 na pavala pesente lwa Lupopo kuzaka bula na IS Panda B50 Lupopo kuzaka nunga na makongo 3 na zole pe Blessing kuzaka nunga groupe Bazano na makongo 3 na mpavala. Beno nyoso landaka beto matondo mingi awande beto mekwiza manisina bansangu ya beto na ndinga ya Kikongo beno bikana mbote.